Initiating and helping us to bring the best product in us. Your service towards the women's upliftment will always be loved and it will always be Paribo koi kena ami dangor biswas ase. Thank you all. Participants present out here this very day. I take this opportunity to say a word of gratitude to his dignified CEO, sir, for your esteemed project in initiating the 3-day workshop and imparting in us the use of the raw material. Aji moikhan etu 7th AR pra ami khan loi kena ama khan ke eman hikai dia tu bishi bhal khushi paise. And ami khan para tak tu moikhan tu ama khan tu eku na kuri kena thaka manu bishi ase. To piche te khali housewife nohoi kena nijor la hat pra banai kena bikabole bi pare. That is something useful. It help us, moikhan ke modot kuri dia tu, in one way poisa bi kamabole bi pare la ase. Aro encourages, ami khan ke sob encourage kuri kena etia tu motivated hoi jaise. Ami khan bi raw material pra something useful tu banabole parise. Etu karne bishi thank you koi kena etu janai di ase. Moi la naam toh Ningnethem Hengna ase. Moi HM Private Limited la director ase. To moikhan la company toh hoile toh incorporate 2021 te incorporate hoise, and then moikhan different divisions ase. Etu te ekta toh hoile toh The Banana Co kuri kena ase, aro etu toh hoile toh banana fibers, etu la te deal kure, like training khan de, aro craft khan banai, aro etu kure. Aro ekta toh division toh ase koile toh Runway India koi kena ase. It's a marketplace where we are, like, moikhan artisans khan ke bi moikhan platform de, tahan saman bana khan, etu khan bi moikhan tahan la etu market etu de moikhan tahan la bikai de, help kure de na. Aro etu hi nohoi kena tahan dusra support khan, hand holding support thakile bi moikhan etu kure. Aro ekta toh ase Runway Nagaland koi kena. Tate toh hoile toh moikhan sob maiki hi ase, tate 23 maiki ase, tahan toh hoile toh jewellery khan banai, traditional jewellery bi banai, aro moikhan contemporary jewellery khan bi banai, aro moikhan toh natural fibers khan pra bi jewellery khan banai, etu khan kure. To moikhan different divisions, tinta divisions ase. To aji toh moikhan ete TBCO, The Banana Co la karne aishe. The Banana Co te toh hoile toh moikhan koa nishina banana fiber pra etu laga ki craft banabo, etu khan moikhan hikai na, training hi de, aro training hi nohoi kena moikhan tahan ke aro bi hand hold support khan bi de, tahan la products khan, tahan la designs khan kina kuribo, etu khan bi sob moikhan hand hold support de ase. To aji toh moikhan etu 7th Assam Rifle Ghaspani khan la opor te bi bishi khushi ase, tahan pra initiate kuri kena tahan etu ete training khan dia bi bishi khushi ase. Etu toh all tahan pra hi sponsor kuri kena kurishe. Etu hi nohoi kena future te bi moikhan bishi jaga ase na, etu te moikhan pungchibo napara jaga bi ase. To moikhan kotha koa hisab te toh tahan pra moikhan ke etu khan jaga te bi sob tahan access kuri kena, like, moikhan tu training khan toh na, like, every pocket, like, Nagaland te koa nishina moikhan bishi interior khan toh hoile toh diktar hoi jai na. To enika diktar diktar jaga khan te bi, enika pocket khan te bi tahan lui jai kena etu employment opportunities toh manu ke dibole karne na, etu tahan Assam Rifle khan lot moikhan collaborate kuri kena etu kuri ase. To tahan la opor te bi bishi khushi ase, enika eman genuine effort dia karne na. Aro moikhan la side pa bi moikhan ki kuribo paribo, etu toh moikhan kuri ase. To etia apni khan etu 3 din program lom te participants kiman nishina ahishe aro future te enka plans khan ase na take up kuribole? Aro age te koi dia nishina moi ekta hudibo mon jai thake toh apni khan etu saman khan artisans khan para etu khan banai loa piche bahar te bikri kuri, etu tu kote kote ase aro icha tak toh apni khan kiman district tak jai na ase etu? Acha. Moikhan aji ete toh already 30 manu ase. Like, moikhan bishi, like, moikhan etu very productive banabo mon jai na. Etu karne bishi manu bi lobole mon nai. Like, batch, ekta batch te toh maximum 30 manu na. Etu pra komti hoile bi eku nohoi. Kile hoile moikhan bhal pra training dibole mon jai na. Just namesake nohoi kena. To etu ase aro moikhan etia tak moikhan training dia toh hoile toh enika private pra bi moikhan la office te bi ahi kena training lobo pare na. Aro moikhan Peren te bi training di ase, Peren area te bi moikhan tinta charta jate di dishe. Aro Dimapur area khan te na, etu khan di ase. Aro products toh moikhan banai na 2020 te moikhan start kurishe etu la banana fiber la kam toh na. To etia tak moikhan etu saman khan toh moikhan market kura toh hoile toh within India ase, aro bahar te bi moikhan di ase kunba jaga te na, like Dubai phale, Dubai te ase, like Dubai aro Singapore, enika khan kunba kunba area te bi like moikhan clients khan ase na, takhan logot bi di ase, aro moikhan further moikhan pipeline te bi ase, etu kina loi jabo na, aro India bitor te bi moikhan every like Mumbai, Delhi, Assam, Guwahati te na, aro enika khan jaga te bi ase, aro moikhan ete Royal Homes koi kena moikhan la ete Nagaland te eman dangor interior la ekta ase, takhan bi etu moikhan la local artisans khan ke support kuribo mon jai koi kena takhan bi koishe. To recently moikhan bi etu laga kotha kurishe, ena hoina etu takhan bi bishi excited ase na moikhan la ete local artisans khan logot kam kuribole karne. To aji ami khan ahina thakia tu yate Central Jail la osor te, Fourth Mile, Diphupar te ahina ase, aru etu tu yate ahia tu moikhan 3 days program workshop on banana fiber extraction and crafts making koina maiki khan ke yate women empowerment la opor te yate program ekta lo ase. Tahan etu banana fiber para etu sukai ne etu tahan alag alag products khan bunai. To etu laga ekta enika ami khan bi jane ase, kam housewife khan nohoile bi kam nokura maiki khan enika khan thakishe koile etu skill development karne tahan ke nijor la pet palne khabole nohoile bi income ahibole la etu la hisab te etu kura la ase. Aru etu organize kura tu Ghaspani Battalion Assam Rifle in collaboration with the Banana Co dot Dimapur tahan ase koine etu janai dia ase. To etu tu Ghaspani Battalion Assam Rifle khan para ase. Tahan tu collaborate kura tu the Banana Co koine ase. To etu the Banana Co kua tu etu tu ase ekta branch ase, tahan tu etu Hengna and Maben Private Limited, HM Private Limited koine ase. Tahan tu tate tinta division ase. To ekta tu ase the Banana Co, etu piche te Runway India ase, etu piche Runway Nagaland GTJ Jewellery koine ase. To Runway India tu ase ekta digital platform ase, saman khan etu enika products khan bunai loa piche te alag alag jaga para ahina tahan la tate online store type te ase, etu tate dibo, enka kurina tate para tahan out of India bi bikri kure koina etu janai dia ase ami khan la products yate buna khan tu. Aro Runway Nagaland tu etu tu tahan jewelleries khan etu khan opor te deal kure, aro the Banana Co aji yate etu program collaborate kurina buna tu Assam Rifle khan lo, the Banana Co koina etu branch ekta ase, etu HM Private Limited etu laga branch ekta ase. To etu tu etu banana products para bunai thakia nishina etu raw materials loi kene tahan etu Banana Co tu tate para raw materials loi kene handicrafts khan ki ki khan thakia khan etu khan bunai aro etu para income bi generate kuribo pare. Etu karne etu aji women empowerment la etu program te etu ekta program 3 din rakhise, aji khotom hoise, porsu din para shuru kurina aji khotom hoise. Etu karne ami khan aji ahine etu la opor te khobor etu apni khan ke janai di ase. To enika khobor aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Chua Chinglong for NLTV. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.